Puxa vida, como o tempo voa. É, mas agora, olha só, uma moça crescida. Muito além dos sonhos ou qualquer das fantasias, existe um paraíso que o amor mais puro fez. Quanto mais o tempo passa, mais é fácil perceber que ainda bem que do meu lado tem você. Nos meus primeiros passos, você foi a proteção, e ainda estou crescendo, isso eu sei. Me ensinou que o certo deve estar no coração. Ainda bem, pois dentro dele tem você. Sei que guarda na memória coisas lindas pra lembrar, cenas que somente Deus pode apagar. Quando eu cantar, vai descobrir e sentir que o amor é uma semente. Você plantou, chegou a hora de colher. Eu te amo e tenho orgulho em te dizer que ainda bem que do meu lado tem você. Vejam só, coisa linda, cheia de graça. She told me, son, in life you're gonna go far. If you do it right, you'll love where you are. Just know, wherever you go, you can always come home. 240,000 miles from the moon, we've come a long way to belong here, to share this view of the night, a glorious night. Over the horizon there's another brighter sky. Oh my, how beautiful. Oh my, irrefutable father, he told me, son, sometimes it may seem dark, but the absence of the light is a necessary part. Just know slippery slope. There is always a hand that you can hold on to. Looking deeper through the telescope, you could see that your home's inside of you. Just know that wherever you go,
Ah, eles crescem tão rápido, né? É, eu digo pelos meus filhos. Parece que nasceram num dia e foram embora no outro. E foram, Sid. É, deu um maior trabalho. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't none bring me down. Your love is too high, bring me down, can't none. Então, Bom. bem legal, né? Tem sempre outra opção. Acabou o show, pessoal. Vamos, criança. Obrigado pela presença. Espero que tenham achado leve. O que você tá fazendo, bobão? Tá achando graça? Já acabou. Aí, pessoal, foi mal. Bom. Vai fundo.